Demat, piout. Mezo Véronique Thomas, hag mezo amañ a Yulva, devet chikour Kanaloar. Petra erez resisor? Alors irio beur a rin krampous, setu krampous gouiniz du pe krampous sucre, hag der meus gret vardro Kanaloar evit ar vugale. Chikour en meus yen tammik evit ar kasdal, evit an dinel. Setu beur a ran tammik ar pez o se sezom. Gant piou e labourez? Alors, laborataron evit ar gevredigez tiarvro landernet daolas. Setu tout a re a zo evit ober krampous irio, a zo a Yulva evit tiarvro. Trugarez a kenavo? Kenavo. Demat, piou or? Emad, an dudon er legilmot, seiktek bloaz on, hag an o chom e tre levenez. Violen fichou un e maoun o chom e roc'h morvan. Petra e reor haze? Mezo Robert Vardro stand ar frouez just a ze. A me ar stand kompress. Gant piou e labouror? Gant mignonnet eus bagad bro an derne. A me evit Véronique Thomas, mui maromerez an toser. Trugarez a kenavo? Kenavo. Demat, galarez en am ginig mar plij? Varno eo Armel Temen hag emañ e karg zant duren padus ak ingred c'han a loar. Petra erez er gwell... Ober a ran vardro an duren padus ak ingred neuze dagenta ober vardro al laste, eus le kolez eus kaz al laste a dra. Hag ive diarben a risklou, neuze o diarben pe krena a risklou eo ober vardro ar fet vefe an nebetor a risklou possible en ur gwell. Neuze evel rei bouchonioù pe tokou evit ar son evit ar bugale. Pe iver rei etil o testou evit ar vefe an dud mar c'hell an dud kemer an auto, gouzout mar c'hell an kemer an auto, ma o deus evet re peked. Pal an ekologiez eo klask kroui ur gevredigez peler e vefe possible mont varog en ur implij ar gwella possible tout ar pezon neuz var ar bladenen. Neuze ar pez ar ran amañ eo rana lastez evit vefe ad implijet ar gwer, evit vefe ad implijet ar plastik. Gredez kalz ar rotel, neuze d'an ket ma wez ar petra eo rotel. Ket. Ar rotel eo egaleg o kompost, eo kemer produioù kemer al lastez, lakad aneo da veza drebet gant an evalet an prevanet l'eskal an natur da distruj aneo hag ober rotel neuze a zestu implijet goude evit al liorz pe evit an atanchou. Daostagen e labourez en ur festival all? Chiko a ran nebeud gwelioù meural bezeus an ererkoz an tammig a kinig an diren padus d'an tud a Yulvad pe d'an tud ar skipalioù gopred war ar gwell meur. Peus an ive l'air de rien, ar gwell bihan e ken naonet e rosé, meus ket son janno e brezonek. Chiko a ran an tammig e pe pler ma zeus mignonnet ar krou gwelioù meur e klask an chiko aneo e redon e roazon e naonet. Daostagen ez eus meur adut o labourat ganit? Bezem eus bet bloaz ur skipail bihan a wala lastez ne ket traoù a plij kalz an dud, neuze diez da kavout kalz a tud a Yulvad. Me a ben ar fin e meus atav ur skipail bihan a zo menet gant an diren padus, menet gant an ekologiez, menet gant vefe a propror possible a l'air goude ar gwell meur. Daostagen e peus en el micher? Azen men un ket gopred evit ober an draze. Me ober ar an kalz a labour a Yulvad evit kevredigezhioù. Labourat ar an tammig ive gopred un avechou ive var gwelioù meur pe var traoù gant anti-chou ker pe ar chou communuez evit ober evit kineg an duren padus ive d'an dud a tremen barz ar ger. Trugarez a kenavo?
Trigare. Kenavo. Demat, Piout, Demad, Clairvillon. Petra et Rezarguel. Et bar blamant et on a karg deus a loden programi en arzorien. C'est tu pen ur boda de labour, gant ur berntudal, a go deus pede de tout en arzorien a vo golet et pas d'arzizun. Gant Piout et Labourez. Ah, ur berntud. Lo de peus golet dija ur vidéo you evel Tanguy, da Square, Aline, Marie, Suzanne, ur berntud a zo ur strolad hag a labour assemblée, c'est vid kinig ur gwell kempouez, pat pevar devez. Trigare a Kenavo. Kenavo! Amont mom daou labourat, bezeus Romain Arblaise a Youn Chap, setu. Hag mom o labourat e anno ur stal a zo nevez krouet a zo anvet kawen, setu. Puis rom labouset noz, entomik, labourat a reom dius noz, me golet a reom mad a klevou a reom matreye. Setu amont mor barz Régie Lieskam, Cornaloir, family. Et mon vont da filma amant a c'helc'hioù keltiek evit ar gevredigez varleur, varroas, disul. Hag mon vont da filma gant pem kamera. C'est-à-dire on ozi irio pevar kamera, nizo dans dechen, varroas e vo gret an traoù. C'est-à-dire a reom an traoù irio, evit bez a prez da labourat varroas vintin a daleg naver gant a c'helc'hioù, hag a toio da bleustri var a leuren. Hag penonz aneuze va c'hoaz on ur camera ouspen, ur camera zo justement, un ouspen da Stalia Barzarzal. Hag evit poen, setu, tost echu a rag Stalia evidom. Gortoz a reom an eil kroidigez hag a vo pleustri amant goude mern. Evit an emret da kont, deus a pezaro var a leuren, pig ar goedigez kenta, zouket hag an peus golet, ar goedigez kenta a labour Barzarzal. Me va c'hoaz e plas an dutse e vo kadorioù. Hag e voir public, petra dremeno var al leuren. C'est une on a installé de caméra ou vite filma al leuren. Kenavo. Salut,